Við þurfum alltaf að gæta því að við borðið það sem að ráðum ráðið, það sem verið að taka ákvarðanir, pössum við upp á það að hafa einn auðan stól og í þeim stól sitji komandi kynslóðir. Vegna þess að ef við gleymum komandi kynslóðum, börnunum, barnabörnunum og svo framvegis og ekki bara hér á Íslandi heldur allan heim við borðið, þá förum við að taka vitlausar ákvarðanir. Auðlindamálin og umhverfismálin eru náttúrulega kjarninn í því hvernig við viljum sjá íslenskt samfélag þróast og vaxa. Þá viljum við góðkynja vöxt en ekki illkynja eins og við sáum 2007.